Er du en dansk YouTuber? Okay, så er det fint nok, så kan jeg godt tælle. Men så skal du ikke tale, okay? Så synger jeg. Men du siger nu. Okay. Let me go. Men ups, vi gør det lige igen. Men det er ikke den rigtige sang. Den kan jeg ikke synge. Okay, det er ikke en ny en. Reklame. Kom så, Silje, dræb ham! Dræb ham! Så skruer op, når jeg skal synge. Ja. Ej, gå væk. Vent, jeg skal lige danse. Okay, her. Og her. Se, jeg er så populær, at du går efter mig. Det er helt vildt. Okay. Du er bare misundelig over, hvordan jeg ser ud. Det er det. On my little white pony, that's how we get down. Riding, riding, riding around. On my little white pony, that's how we get down. Riding, riding, riding around. On my little white pony, that's how we get down. Riding, riding, riding along. On my little white pony, that's how we get down. Okay. Ja. Ja. Oh, we are like my heart, my pony, my heart. Oh, we are like my heart, my pony, my heart. We are like my heart, my pony, my heart. We are like my heart, my pony, my heart. We are like my heart, my pony, my heart. We are like my heart, my pony, my heart. Me, I like my horse. My pony, my horse. Me, I like my horse. My pony, my horse. Riding, riding, riding along. On my little white pony, that's how we get down. Riding, riding, riding along. On my little white pony, that's how we get down. Riding, riding, riding along. On my little white pony. Var det dig, der var tilbage? Riding, riding, riding along. Det var mig, der gik ind i det her. Jamen, det var mig, der ikke kunne styre min... Det er ikke en kniv, det er en... My horse. Me, I like my horse. Pony, my horse. Me, I like my horse. Det var alt stort, så kom lige til at ramme det. Ja, hvor jeg skal lige hurtigt finde Alma 2 sekunder. Alma? Ja, Alma. Senja, Alma. Riding, riding along on my little white pony. That's how we get down. Riding, riding, riding along on my little white pony. That's how we get down. Riding, riding, riding around on my little white pony. Er der nogen, der hygger sig herinde? Jeg begynder med morderne. Er der Hvad? en eller anden, der hygger sig herinde et eller andet sted? Jeg kan ikke huske, jeg kan bare høre noget. Jeg gider ikke at synge. Jeg kan høre musikken.